Xab, noj mov. Noj mov txhob chim chim a. Tsis noj. Noj mov ces ua zoo nkaus me nyuam yaus li lauj. Tsis noj kuj tsis noj. Koj tsis noj kuv hais kiag los pub zoo nkaus me nyuam yaus zoo nkaus kuv pub mov rau tub li ntag hos. Tsis noj las. Thov txim los, qhov nyuag ntawd xwb cas koj yuav chim ntev luaj lauj. Ua cas thiaj tsis chim na? Neeg no yus hais dab tsi yus tsis xav li, yus hais li los. Zaum tsis ua los, noj mov. Noj, noj nej, noj nej. Tsuag mas koj tsis mus mas kuv hais kiag los pub mov rau koj zoo nkaus pub me nyuam yaus li no hos. Hais los mas noj kom tas. Ho yog ntuj ntuj, ua cas Xab los zoo nkaus li koj thiab thaub. Ntxias li ntxias mas noj mov xwb, tej zaum mas zoo siab thiaj noj, tsis zoo twb tsis noj thiab. Twb hais yog Xab zoo li kuv thiab los mas, yog Xab tsis zoo kuv ces ntshe koj twb tuag kiag li os. Yog es kuv nim ua cas rau koj tuag kiag na? Tsis kuv tuag na, kuv ua kom koj tuag kiag lawm. Los, ua kom kuv tuag kiag thiab no yog. Ces kuv ntshai neb ob txiv tub luaj li os yog li na. Ua, luag noj los muab luag na. Noj, kuv tsis noj. Tej thaj kom xu siab rau. Tag luag noj, noj luag. Khiav mus, khiav mus deb deb. Noj tsis noj tsis noj thiab los. Ab, cas peb cov niag txiv neej Hmoob es yuav tsis txawj hlub peb cov poj niam li os yom? Yog los mas, peb cov txiv neej Hmoob ces yeej tsis txawj hlub poj niam tib yam li os. Ces yus ua qhev xwb li, qhov hnyav los yog yus, qhov deb qhov ze yus tag nrho xwb, cov txiv neej Hmoob no siab phem dhau. Ab, yog kuv tuag no kuv nco ntsoov mus thawj kiag ua ib tug poj Mes Kas xwb. Ab, tsuas koj nco ntsoov mas tsam nej koj ho tsis nco qab koj ho mus thawj aub ne. Mes Kas mas lawv hlub lawv cov poj niam mas ib lub Valentine los lawv yeej ib tse paj li, txawm tsis Valentine los yeej ib tse paj li os. Ho peb cov txiv neej Hmoob ces Valentine thaum twg ces peb ntsib qw xwb, xav txog mas tu siab tshaj plaws li os. Yog los mas, kuv tias ib sim neej kuv yeej mag qw xiam hlwb tas li no li mos. Has tsis mos, tam sim no mas kuv mloog mas zoo nkaus tus qws yeej tseem lo rawv saum kuv taub hau li hos. Los tiag hos, ub, cas hnub no kuv hnov tsw qws ne yom. Ub, qws nyob no. Cov poj niam Hmoob yog zoo kawg, tuaj mas zaum ib pawg ib pawg mas tuaj nrhiav qws xwb. Mus tsev. Mus mas. Ab, cas peb cov niag poj niam Hmoob tsis seem zoo kiag li thiab ne, mag qw mas nug lus kawg li tiag. Ua yog. Txhob mag mus mas. Tso kuv mas, xav koj tuaj ua tsi no? Es koj twb tias yog tawv ces tuaj li ces tawv ces tuaj. Koj tus ko mas tawv tiag los yom? Tsis tawv, tsis tawv los tuaj tham koj na. Tso kuv, txhob ntsej muag tas tso, los tham. Koj mas. Yuav cog qos, koj tuaj los? Mus dab tsi na? Yuav mus nram niag ntxhais thiab niag vauv pliag xwb os. Los. Ub, ntais ntsuab, koj cov khawv koob no mas siv tau zoo kawg yom. Has tsis zoo kuv thiaj qhia koj es. Koj paub tias kuv siv kiag koj zaj khawv koob no na, ob hnub no mas kuv niag thaub mas nyob hauv tsev li nyob hauv tsev xwb os. Ua li mas yuav zoo li hos. Yog mas, kuv tseem xav tias kuv yuav nqa ib qho no tuaj rau niag ntxhais thiab no. Nqa sawv daws tau siv mas. Ces kuv mus lawm. Hmo tuaj. Ua neeg nyob ces yus kaw tau yus lub qhov ncauj ces yeej tsis muaj teeb meem li mas. Koj tuaj los? Tuaj. Tuaj tsi? Tuaj saib Ab Tub neb mas. Cas kuv tus Ab Tub tsaug zog ua luaj. Yus ces yog puag li no ces tsaug zog ntev me ntsis muab tso pw kiag ces tsis laib na. Tej qhob noom no es tub tseem me me tau txawj noj niam. Tsis yog nqa tuaj rau tub noj na, nqa tuaj rau koj noj na. Tej qhob noom qab zib no kuv tub tsis nyiam noj. Tsis yog qhob noom na. Tiag los mas, niam twb siv los lawm, koj txiv thiaj li los nyob tsev mog. Cia tej thaum khoom dua mas siv. Tsis hais tej thaum li ho, siv kiag hnub no ntag ho. Ua li mas. Yog li no ces niam rov qab lawm na. Pw thiab. Ntshe tau mus yuav ib co rau kuv pog me thaub npua thiaj li niam kuv ib ce thiab pob. Siv zog me ntsis. Tuaj tsuav ib pliag mus ua ib qho zaub noj. Txhob daw daw ntsev. Kib qe mas, kib qe mas kib thaum twg mas qe kub nyiab tas li thiab tsis siav xwb ko. Me nyuam pw os. Tshaib plab mus ua zaub kuv noj ib pliag mas. Tsaug zog ib pliag. Thawj zaug uas koj tus nyab hu hmo es tsis hnov yus kiag li na Xab na. Zoo mas. Ab, los yog yus tsis keej ne? Ab, yus twb keej thiab na. Los yog yus yog cov niag ruam tsab ntse es thaum tus txiv hlub yus no ces yus nim txuj muab plhus, nim no lawv thiaj li tsis thab yus ne. Ua cas yus tsis ua li thab hais poj niam ntse, yuav tsum paub ua txuj ruam. Ua cas yus nim ua tus me poj niam mas nim ntse ntse, tab sis yus niag ruam na, nim tsab tsab ntse li. Ab, cas yus ua khoob khuab tau lig ua luaj no, yus lub niag siab no dua twg. Tam sim no yus twb laus tas li no na, mam li khoob khuab tawm os. Ntshe tau mus qhia nyab, tam sim no nyab tseem tab tom hluas hluas li puag thaum ub kuv xwb. Mus qhia tso. Nyab, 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 mus khoob khuab tau los? Peb poj niam Hmoob mas txawm ntse los yuav tsum paub ua txuj ruam na, tom qab mas tus txiv thiaj li hlub os. Ua li mas niam. Nco ntsoov cov lus kuv hais no na, lwm hnub mas kuv pab tsis tau koj kiag lawm. Cas thaum kuv yuav hlub hlub, kuv hlub hlub ntawd cas khoob khuab tsis tau, tam no laus twb yuav tuag mas khoob khuab tau. Tsis noj, cov no tsw tsw ntsis mob taub hau thiab laus lawm. Thaum laus no mas luag hais luag pem no los muaj plhus.